Ихыркәшоуп аусура амшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкааҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Ҳалагап. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы: амчыбжь ахҳәаа, ииасыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аԥсуа литература аклассик Баграт Шьынқәба имшироуп лаҵарамза 12 рзы. Аԥышәарақәеи атестқәеи, еиҳа алҵшәа аазырԥшуазеи абызшәа адырраҿы? Азнеишьа ҿыцқәа ҳаамҭазтәи ахәыҷы изы ихырҳагоу, иԥырхагоу? Уи атәы аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа лыҿцәажәараҿы. Афырхаҵара аадырԥшит, аха ахьӡ рхырымҵаӡеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы рылшамҭақәа рзы 22-ҩык Аԥсны аҵеицәа Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ранашьоуп. Аха уи асиа хадырҭәаар рылшон иҵегь аԥсуа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Уажәы иааркьаҿны амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аԥсны афинансқәа рминистр Владимир Делбеи Урыстәыла афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Алексеи Сазанови ашәахтәқәа рганахьала ҩынтәны ашәахтә қәҵареи ашәахтә қәҵара ацәхьаҵреи ралмыршаразы аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит лаҵарамза 7 рзы. Анаҩс Алексеи Сазанов дидикылеит Аԥсны Ахада, ҩынтәны ашәахтә қәҵара ҟамларазы анапызҵаҩу аиқәшаҳаҭра аԥсуа економика аҿиаразы алшара ҿыцқәа аԥнаҵоит ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Очень приятно и приезжать в Абхазию, приезжать в Сухум. Всегда нас так радушно принимают. Мы уверены, что это соглашение поспособствует привлечению значительных российских инвестиций в экономику Абхазии. В первую очередь, конечно, в отрасль туризма. Я знаю, со стороны российских инвесторов такой интерес есть, они неоднократно нам его сигнализировали. Поэтому я уверен, что это соглашение будет таким фундаментом, который послужит для притока, мощного притока инвестиций в экономику Абхазии. Добро пожаловать, Алексей Валерьевич. Мы давно ждали подписания этого очень важного документа, потому как этот документ открывает новые возможности для развития нашей экономики, для того, чтобы еще более динамично к нам приходили российские инвестиции. Мы в этих инвестициях нуждаемся, поэтому тот шаг, который сегодня был вами и министром нашим сделан, я оцениваю очень высоко, как нужное и необходимое дело. Спасибо вам за это. Аԥсны аиҳабыра рхада Александр Анқәаби Урыстәыла афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Алексеи Сазанови реиԥылараҿы ҩ-ганк русеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Анапызҵаҩу адокумент ацхыраара шыҟанаҵо азгәаҭан Аԥсни Урыстәылеи рхәаахәҭра-економикатә еимадарақәа рыҿиаразы. Ацәаӷәара иаамҭоуп, анхацәа амхқәа аус рыдулара иалагахьеит. Аҽаҩра бзиа ҟаларц азы ианаамҭоу ицәаӷәаны илаҵатәуп, аха мҽхакы ҭбаала аусурақәа изрылагом, атракторқәа ирыгу ирыбзоу рацәоуп. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аус зуа атракторқәа ыҟоуп 60 инарзынаԥшуа, урҭ зегьы аамҭа-аамҭала ақыҭанхамҩа аминистрра еиқәнаршәоит ирықәхо ахәҭақәа рыла. Есышықәса аԥсыхәа ахьынӡамоу абри араион аҟны иаақәу атрактортә технологиатә станциақәа ацхыраара раҳҭоит абри абиуџьет аҟынтәи, апрограмма аҟынтәи. Уи, нас, еиҳарак зызкәыдарахоз расчет аҟны иоуп, рхы иахәартә егьырҭ иҟазароуп, аха маҷк абри ацәаӷәарақәа, алаҵарақәа аан хәыҷык ахә анкылара азыҳәан, нас, ахатә тракторқәа раасҭа иаҳа имаҷны иҟарҵарц азыҳәан абри ацхыраара раҳҭоит. Иара МТС иатәқәоу атракторқәагьы алаҵаны зегьы ҵыԥх аасҭа ҩынтә еиҳаны ацәаӷәара иалаҵарақәа мҩаԥысхьеит. Араион аҟынтәи ацифрақәа шаарышьҭуа ала, ҵыԥх 260 гектар акәызҭгьы, сынтәа 500 еиҳаны алаҵара мҩаԥысхьеит. Лаҵарамза 9 рзы Аԥсны мҽхакы ҭбаала иазгәарҭеит Аиааира ду амш. Адунеи аҭоурых аҿы зегь раасҭа ишьаарҵәыраз аибашьра еилгеижьҭеи 79 шықәса ҵит. Атәыла зегьы аҿы имҩаԥган еиуеиԥшым агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа. Традициала атәыла анапхгареи асасцәеи ауаажәларреи идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Иара убраҟа ар рпарад мҩаԥысит. Россотрудничествеи Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеии еиҿыркааит акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Аиааира ду амш азгәарҭеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Арыцхә аҳаҭыр азы аҽыбӷаҟазацәа еицлабуан Дәрыԥшь ақыҭан. Аҽыбӷаҟазацәа рчемпионат иалахәын араион ақыҭақәа быжьба ркомандақәа. Ишаԥу еиԥш, аицлабра мҩаԥысуан еиуеиԥшым адистанциақәа рҟны: аҽырҩра, аҽылаампыласра, аҵәеигәыдҵара, аԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҳәаҟьара ахкқәа аарԥшын. Аихшьаалақәа рыла акомандала актәи аҭыԥ ргеит Лыхаа, аҩбатәи Џьырхәаа, ахԥатәи аицлабра аԥшәмацәа Дәрыԥшьаа. Аныҳәа рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб. Лаҵарамза 12 рзы диит Аԥсны жәлар рпоет, академик, Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Шьынқәба. Зажәеи зашәеи еимадаз, зыжәлар рыбзиабара иаԥсахаз Баграт Уасил-иԥа аԥсуа литература иреиӷьу адунеи зегьтәи арҿиамҭақәа рыҩаӡара аҟынӡа иҳаракыз. Илшамҭақәа шьардоуп аԥсуа поезиаҿ еиԥш апрозаҿы, адраматургиаҿы, афилологиатә ҵарадырра арҿиараҿы, асахьаркыратә еиҭагараҿы. Баграт Шьынқәба ирҿиара инаваргыланы аџьабаа дуӡӡа ибеит ижәлар рмаҵураҿы, ринтересқәа рыхьчараҿы. Арыцхә инамаданы апоет Аҟәатәи еибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла аиҳабыра, арҿиаратәи аҭҵаарадырратәи интеллигенциа ахаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәылацәа, апоет иуацәеи иҭынхацәеи, Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәеи. Ажәабжь иацылҵоит Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сусқәа, сҳәысқәа, саԥхьа ииагеит срыхәхәа, суҳәоит усҟан, ан лыбжьы хаа, слымҳа иҭаараҩ шьеишьнани, слымҳа иҭаараҩ арҩаш мчымха, ҿеихак шамам уахи-ҽни, уаредада, днаргоит ҭацак, уи ашәала сгәы ишьышьы, урҭ инрыдҵаԥсуа хаҵак, апҟацаҳәа ҟамчыбжьы. Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа поезиеи апрозеи адраматургиеи аԥҵамҭа ссирқәа алазгалаз Баграт Шьынқәба ирҿиара хациркит иҳаҩсыз ашәышықәсқәа, 30-тәи ашықәсқәа рзы. Адунеи дадыруа дызлаҟалаз иҩымҭақәа иреиуоуп Ацынҵәарах, Ахаҳәаҩса, иажәеинраалоу ароман Ахрашәа, иажәеинраалақәа Аԥшала, Сажәа, Амҳаџьырраа ргарашәа. Иара иҩымҭақәа рҿы иаарԥшуп аԥсуа жәлар ркультуратә ԥсҭазаара, ихәыҷра шықәсқәа, Аԥсны аҭоурых. Есышықәсеиԥш сынтәагьы Баграт Уасил-иԥа имшира аҽны Аҟәа ақалақь амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы иара анышә дахьамадоу ибаҟа амҵан агәалашәаратә усмҩаԥгатә еиҿкаан. Ас еиԥш иҟоу ажәлар рҵеицәа дуқәа есқьынагьы ҳажәлар еидыркылон. Ҳаԥсуа интеллигенциа реиԥш аҟазара знапы алаку дарбанзаалакгьы ҳажәлар раԥхьагылаҩцәа ируаӡәкыз аҵеи икәша-мыкәша ихьыԥшыз рацәаҩын, есқьынагьы иара иҿыԥшуазар рҭахын. Ус еиԥш иҟан аамҭақәа. Уа, урҭ аамҭақәа роуп ҳара зегьы ҳзааӡаз. Иахьа, егьа ашықәсқәа цозаргьы, ас еиԥш иҟаз ауаа ргәалашәара аԥсҭазаараҿы инрыжьыз рышьҭа, рҿиароума, русура аганахьалоума, рыжәлар рымаҵ аураҿы иаадырԥшуаз аихьӡарақәа еиҵагылоу абиԥарақәа зегьы рзыҳәаны иҿырԥшыган иаанхоит. Ҳажәлар рхыбаҩцәа, рдоуҳатә ԥхьагылаҩцәа ируаӡәкыз иакәны даанхоит аҭоурых аҿы. Баграт ду имшира аԥсуа жәлар ҳзыҳәа есымша ныҳәа дууп. Баграт Шьынқәба ҳаԥсуа поезиа иреиҳаӡоу аҩаӡараҿы ихеигалеит. Уи шәышықәса рахь знык ииуа апоетцәа дуӡӡақәа дреиуоуп. Иҟоуп амилаҭқәа аԥсуа жәлар рхыԥхьаӡарала кырӡа ҳаҳау, аха Баграт иеиԥш апоет ду дызмам рацәаҩӡоуп. Уи насыԥуп аԥсуа жәлар ҳзыҳәа абри еиԥш иҟоу ахаан имыԥсуа апоет ду дахьҳлахьынҵахаз. Чмазара цәгьак сылаҽит, сахьымаара сашьҭырцы, џьаҳаным гәашә снылаԥшит, егьсыгымкәа сҭаларцы, бзиабарак сгәанаҭан, сыжәҩан ҭарс исылаҵәан, сыҩни сыгәбни сгәараҭеи зегьы ргылт иҿыхацәан, аԥсцәаҳа мыжда дсыднацеит, ишьацәхыԥқәа сылыжәжәан, дунеи ҟьаҟьа сықәнаҵеит, агәыраҵа скылыршәан, аԥсра еиҭасчычоума, сласацынгьы самҵаршәыз, кыр ихьрангьы дыҟоума, бзиабарак иаӡырҩыз. Баграт Уасил-иԥа иажәеинраалақәа зегьы аԥсы рхоуп, ирҳәоит ашәҟәыҩҩы дыҟоуп ирыԥхьонаҵы иара ирҿиамҭақәа ҳәа. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа, иҩымҭақәа есабиԥара ирыԥхьалоит, ирҵалоит, избанзар ашәҟәыҩҩы ицуп жәлар рыбзиабара. Ажәа малқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Есымша иара ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәа хысгоуп, уи лабашьоуп, ахра ҿысгоуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамыргӡоуп, ажәа хыҵырҭак аҵәҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп, ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп. Ажәа ҭынчроуп, имзашашоуп, ажәа ҳаԥхьа иҟалашоуп. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳаралуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Сҽы цон ҩадара кьаҿаланы, сан, уи змааноузеи, сан? Абзиара енагь ҩадарами, абзиара, сԥеиԥшхаша нан. Шҭак аҿы сахьнеиз сҽыжәҵрацы, аџьаршәԥа срылаԥшит, сан. Зегь ирҭахуп абзиара улҵрацы, уаԥсаха, сыҷкәын заҵә, нан. Аԥсны лаша сымра тәыла, ашәа узысҳәоит гәырӷьа бжьыла, абра иааиз ҽнак мацара, бзанҵы ихашҭуан уа уԥшӡара, уга, ушьха, убаҳчара, иазырҳауеит аԥсҭазаара. Иналукааша аԥсуа поет, апрозаик, алингвист, афольклорист, Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариа жәлар рышәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, аорден Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иԥсҭазаара далҵит 2004 шықәса рзы. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аԥсуа бызшәазы агәаҭаратә усурақәа ирылагоит ҳазҭало амчыбжь азы. Аԥсны аҵара министр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа лажәақәа рыла, уи ԥышәароуп ҳәа аҳәара иашам. Ҳаамҭазтәи ахәыҷы ихшыҩ аус шанаруа азгәалҭеит. Иаҳдыруа аклассикатә ԥышәарақәеи арҭ атестқәеи еиԥшымзаарақәас ирымоу атәы аиҿцәажәараҿы. Сынтәа ушьҭа ҩынтәуп аԥсуа школқәеи иара иаԥсуам ашколқәеи рҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи рзыҳәан азеиԥш тестқәа анымҩаԥырго. Ҵыԥхтәи ҳахәаԥшуазар, убарҭ алҵшәақәа ҳрылацәажәап, нас иҵегь атема иацаҳҵоит. Лаҵарамза 13 инаркны 17 рҟынӡа сынтәа имҩаԥаагоит. Шьҭа абар аҩынтәраануп, ҵыԥхгьы имҩаԥаагеит, сынтәагьы имҩаԥаагоит, абас еиԥш иҟоу республикатә агәаҭаратә усурақәа. Ари, нас, агәаҭаратә форма хкқәа ируакуп, ас еиԥш иҟоу. Ари контрольтә усурақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ара, нас, ари ас ҳара изалҳхыз аҩыза аформат еиҳа, нас, атест аформала, нас хәыҷык дархәыцратәы, хәыҷык агәҭынчра иоуратәы, избан акәзар, аԥышәара ануҳәо, еиҳа, нас, абри заа иалагоит, абри хәыҷык ргәы ҭынчӡам, абри шԥаҟало, абри, нас, аҭаацәагьы уа иаднагалоит, избан акәзар, нас, ари ахәыҷқәа рзы даараӡа абри аԥышәара хьанҭоуп ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи классқәа рзы раԥхьаӡа иргыланы. Ну, ҳара аҭаацәа, уажә саргьы схы адкыланы исҳәоит, ҳара аԥышәара ҳәоуп ишаҳдыруа. Мап, мап. Аҵыԥхтәи ашықәс азыҳәангьы аԥышәара ҳҽазыҟаҳҵон, ус акәын ишаҳдыруаз. Ишәҳәар сҭахын, ателехәаԥшцәагьы ираҳар, иԥышәароу, иԥышәараму, мамзаргьы баша агәаҭаратә усуроуп. Ари аԥышәароуп ҳәа уҳәар ҟалаӡом. Даҽазныкгьы исҳәоит, ара хықәкыс иҳамоу аԥсуа бызшәеи литературеи амаҭәар аҭагылазаашьа ашколқәа рҟны, насгьы ирҵахьоу зегьы ашьақәырӷәӷәареи агәаҭареи роуп. Ари хәыҷык абри аԥышәара ажәа хәыҷык бзиа изыбогьы иаҳа рхы иадырхәоит рҵаҩцәа, избан акәзар, хәыҷык ахәыҷқәа ршәоит, хәыҷык даҽакала иазнеиуеит, ҭакԥхықәрала иазнеиуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит, аха ҳара ҳзы раԥхьаӡа игылазароуп абри аҵараус аҟны ахәыҷқәа аԥсуа бызшәеи литературеи, иара иаԥсуам ашколқәа рҟынгьы аԥсуа бызшәа дырҵараҟны ахаҭабзиара ҳара ҳкыр ҳҭахуп. Убри хәыҷык, нас, абри иаҳа аԥышәара зырҭахугьы, абри хәыҷык аҭоурыхгьы салацәажәар сҭахын, 2016 шықәса иаларгалеит, абри раԥхьаӡа акәын аигаратә аԥышәарақәа. Убра аԥышәараҵәҟьала акәын, абилеҭқәа шьақәыргыланы, аҵара аминистрра шьақәырӷәӷәаны егьин убас ирзынарышьҭуан. Ҳәара аҭахума, уигьы хықәкысгьы иамаз, уи абас еиԥш иҟоу азнеишьа, аҳәынҭқарратә бызшәа ашьҭыхра. Аиашазы шәа ижәдыруеит, абарҭ егьырҭ амаҭәарқәа ашколқәа рҟны еиҳа иазҿлымҳауп ахәыҷқәа, еиҳа игәцараркуеит, аҽазыҟаҵарақәа рахь ицоит, ари аԥсуа бызшәа амаҭәар хәыҷык игәыгәҭажьшәа иҟан, еиҳа абарҭ аҽазыҟаҵарақәа рахьгьы уамак инеиӡомызт, аха аԥышәарақәа аналаргала ашьҭахь, убысҟан, аиашазы, убри даҽакала иазнеиуа иалагеит, уи заа иазыҟарҵон, аҽазыҟаҵарақәа рахь ицон, заа иазыҟарҵон ахәыҷқәа. Аха аԥышәарақәа ҳара ишаҳнарбаз ала, ҩнуҵҟала ахаҭабзиара, аҵара ахаҭабзиара ианымԥшӡеит. Насгьы абарҭ ҳахьнеиуаз агәаҭарақәа рҟны ишымҩаԥысуа абарҭ аԥышәарақәа, ҳара иаабоз убри акәын, иашоуп, абри лымкаала абарҭ ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи, нас аабатәигьы уагьы ирылукааргьы ҟалоит, ибзианы рҽазыҟарҵон, аха ишәаԥырҳаԥу, абилеҭ аномер иарбан ҳәа уанразҵаалакгьы ирзыҳәаӡомызт, избан акәзар, ахыԥхьаӡарақәа рыздырӡом 20 рҟынӡа. Арахь ҿырҳәала ирҵон, ма жәеинраалақәак, ма цыԥҵәахақәак. Аҵакы рзеилкааӡом. Аҵакы арахь ирзеилкааӡомызт. Насгьы иршәаны иҟоуҵо аус хаан алҵшәа иуӡом. Иахьа уаҩыза аамҭа ҳамаӡам ҳара, иҟаӡам, ахәыҷқәа узыршәаӡом уи ала. Уи аамҭа кьаҿк, иаҳҳәап, лҵшәак ҳауеит, аиашазы. Аха нас, наҟ-наҟ, насгьы ахәыҷқәа цәымӷс роуратәы изыҟаҳҵараны ҳзыҟои? Нас уигьы, нас абри амҩа, абри аԥсуа бызшәа аиқәырхашьа амҩақәа ируакын, уигьы, нас, азнеишьақәа рыԥшаауан усҟантәи аамҭазы. Уигьы ҳанарбазгьы даараӡа ҳара иҳахәозгьы ыҟоуп. Убри азыҳәан абарҭ атестқәа еиҳа ибжьаратәны иҟоу ахәыҷқәагьы уамак имырхьааӡакәангьы, аха абри ҩнуҵҟала ихаҭабзиара еиҳа аиӷьтәра азыҳәан убас еиԥш иҟоу авариантқәа еиқәҳаршәеит. Иашоуп, нас, уигьы шьаҭанкыла аҽаԥсахуеит аҭагылазаашьа ҳәа узҳәаӡом. Избан акәзар, ара амзызқәа даараӡа ирацәоуп, раԥхьаӡа иргыланы иара арҵаҩы изанааҭ уи аҭакԥхықәра зду, аҳәынҭқарра аԥеиԥш зчаԥо занааҭуп, аха иалыскаар сҭахуп аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа ҷыдала. Избан акәзар, урҭ дара аус ахьыруа, дара рхәыҷқәа, иахьа иҳамоу апроблема шәа ижәдыруеит, абызшәа рыздырӡом. Арахь иаҳҳәап, аԥсуа школқәа ртәы ҳҳәозар, апрограмма ззынархо аԥсшәа здыруа ахәыҷқәа роуп. Нас абарҭ абилеҭқәагьы уи апрограммалагьы еиқәыршәан. Бзиоуп, ахәыҷқәа аԥсшәа бзиаӡаны изҳәо, урҭ иааип, аха ани ихьыцҳау, зынӡаскгьы иззымдыруа, урҭ бжьахеит уи абарҭ аԥышәарақәа рҟны. Нас арҵаҩцәа, ҳәарада, анҭ рҵаҩцәа роуп, ирыцхраар рҭахуп, ахәшьарақәа шьҭырхуеит, егьиуеит, убри иахҟьаны ахаҭабзиара ҳзышьҭымхӡеит уаагьы. Иаԥсуам ашколқәа рҟынгьы уи зегьы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ҳара ихаҳшоит иаԥсуа, иаԥсуам ашколқәа, аха аҭагылазаашьа акоуп. Уаагьы аԥсуа хәыҷқәагьы ҭоуп иаԥсуам ашколқәа рҟны. Даараӡа ирацәоуп аԥсшәагьы ззымдыруа, аха издыруагьы маҷӡам уаагьы. Уаагьы иаҳҳәап, абарҭ атестқәагьы ыҟаҳҵо, издыруа рзыҳәан уи хәыҷык иԥсыҽуп, иззымдыруа рзыҳәан, иаҳҳәап, хәыҷык иуадаҩзаргьы ҟалап. Убри азыҳәан иазнаҳгар ҳҭахуп арҵаҩцәа, ҳара 30-ҩык арҵаҩы илымоу ахәыҷқәа, убарҭ излалылшо ала, дасу иара изы, иара илшарақәа ирықәшәо абас еиԥш иҟоу аматериалқәа еиқәлыршәарц азыҳәан. Иашоуп, иахьа, уажәы ишышәасҳәаз еиԥш, аԥсуа рҵаҩцәа еиҳа рҭагылазаашьа цәгьоуп егьырҭ арҵаҩцәа, егьырҭ амаҭәарқәа рыла иҟоу арҵаҩцәа. Избан акәзар, иахьа интернет аҳәааҿы акы анырҭаху, акы анырԥшаауа, аурок рҽаназыҟарҵо, иуҭаху аматериалқәа уоуеит, ирҭаху алабҿабатә хархәагақәа рымоуп. Иахьа уи ҳа ҳзалуҽхәаӡом аԥсуа рҵаҩцәа рҟны. Ҳарҵага шәҟәқәа еиҳа нас, еиҳа абри нас хәыҷык иҳарҿыцындаз ҳәа, иахьа ҳаҿуп, иара ҳнапы алакуп, арҿыцрагьы ҳаҿуп, аха зегь дара роуп, еихьӡаӡом, егьырҭ аԥыжәара ҳамаӡам иахьатәи аамҭазы ҳәа. Убри азыҳәан, ну, ганкахьала ҳа ҳҳәынҭқарра ҿыцуп, макьана ашьақәгылара ҳаҿуп азыҳәан, урҭ аӡәы лахь иуҭаратәгьы ҳаҟаӡам иахьатәи ала. Дасу иара иҭыԥ аҿы илшоз ҟарҵон ианаамҭаз, иахьа ҳаргьы ҳаҿуп излаҳалшо ала. Убри азыҳәан абарҭ амзызқәа зеиԥшла еидукылар, абарҭ аԥышәарақәагьы алҵшәа зҳарымҭаз убри азыҳәаноуп. Избан акәзар, ахәыҷқәа абарҭ абри программақәа ирымоу ахәыҷқәа рылшарақәа ирықәшәаӡом. Убри азыҳәан ҳара абарҭ аформат ҿыц залаҳгалаз дара рҵаҩцәагьы хәыҷык даҽакала аус руратәы. Насгьы иахьа ҳазнеироуп убри аҟынӡа, абарҭ атестқәа рылоума, даҽа форматк, агәаҭаратә форматк, даҽа знеишьак алҳхуазаргьы, аҵаҩгьы иара ихы ахәшьара аиҭароуп, арҵаҩгьы иара иусурагьы ахәшьара аиҭароуп. Абарҭ атестқәа иаҳа изалҳхыз убри изыҳәаноуп, нас, арҵаҩы игәалҭоит, ара азеиԥш агхақәа ирымоу, уа алкаа ҟалҵоит лара, насгьы иаҳҳәап, ақәҿиарақәа ахьроузгьы ахәыҷқәа, дахьахьымӡаз, иаҳа иахьԥсыҽу аганқәа, убарҭ еиҳа илнарбоит абарҭ абри аформала. Насгьы исҳәарц исҭаху, ара иаҳҳәап, иаԥсуам ашколқәа рҟны, ҳара нас ҿырҳәалатәи агәаҭарақәагьы алаҳгалеит, избан акәзар, аҿырҳәалатәи агәаҭарақәа рҟны иаҳнарбеит, иара аԥышәарақәагьы иаҳнарбеит, ахәыҷқәа ҿырҳәала ирҵоит, аха уи ахәыҷы уиазҵаар, иухьӡи иужәлеи ҳәа изыҳәаӡом аҭак. Аицәажәагатә бызшәа еиҳа аԥыжәара раҳҭоит иахьа. Убри азыҳәан зхы еиқәаҭәоу атемақәа раҳҭеит. Хәҳәыук иадамзаргьы, иара ихы дахцәажәароуп ахәыҷы. 11-тәи акласс аҟынӡа даннаҳго, ахәыҷы иара абри аицәажәагатә бызшәа, абзазаратә бызшәа аҟынӡа днаҳгароуп ахәыҷы, ҳара ҳҵаҩы. Ари ҳҳәынҭқарратә бызшәоуп, иашоуп, аԥышәара ануҳәо, иаҳа арҵаҩы, иара абри иаҳа иҽишьҭихуашәа ибоит абри ахәыҷы иаԥхьа, аха уи иоума ҳара хықәкыс иҳамоу? Убри азыҳәан ҳара ҳҳәынҭқарратә бызшәа хәыҷык еиҳа, нас, аҭагылазаашьа аҽаԥсахып ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абри уаанӡа аԥышәарақәа анаҳҭиуаз, еснагь азҵаарақәа еиқәыршәаны иҳарҭон абилеҭқәа ирнылоз. Уажәтәи аҟны уажә хәыҷык аҭаацәа агәҩара рызцәырнагоит, ианыло атемақәа ҳаздырӡом абри атестқәа гәаҭаратә усурақәа рҿы иҳамазар ҳҽазыҟаҳҵалон ҳәа. Ианыло атемақәа рдыруазҭгьы аҭаацәагьы, ара ахәыҷқәагьы иаҳа ирзымариахон, иара атестқәа заа иаҳмоургьы иаҳҳәап. Ҵыԥхтәигьы атестқәа иара уигьы ирзынаҳашьҭхьеит, иара, нас, хәыҷык еиԥшшәа иҟало атестқәа ҳәа. Насгьы дара рҵаҩцәа ашколқәа рҟны аметод хеилакқәа рымоуп, дара рхалагьы иахымсеи атема, убри атемала еиқәдыршәароуп еиуеиԥшым авариантқәа атестқәа, аудиодҵа змоу, мамзар, нас, ну, тест, иарбанзаалакгьы тест уи ҽаршьцылара иаҩызоуп, иара хатә ҳасабтәқәак ықәнаргылоит, еиуеиԥшым авариантқәа, избан акәзар, нас, ари ус заа ируҭаргьы, шьҭа даргьы азыҟаҵоуп. Избан акәзар, абри ҵыԥхгьы ираҳҭаз иара ашықәс иалагӡангьы арҵаҩцәагьы шьҭа абри иаԥсуам ашколқәа рҟны иаҳа ахылаԥшра сара хаҭала ирысҭоит, уа атематикатә план иалаҳгалеит, абарҭ атестқәа рыла ишьақәырӷәӷәатәуп ирҵаз аматериалқәа. Насгьы ҵыԥхгьы анраҳҭаз, игәаҳҭаз убри ауп, о, ари англыз бызшәа аҿеиԥш иҟоуп рҳәан егьин, ирыдыркылеит ахәыҷқәа, убри даараӡа иаҳгәаԥхеит. Заа ирырҭома англыз бызшәа арҵаҩцәа урҭ атестқәа? Иара ашықәс аҩныҵҟа, ашықәс иҭагӡаны аус рыдырулоит ахәыҷқәа. Уи иашоуп, даҽазнык исҳәоит, ари шьаҭанкыла иаразнак абызшәа аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, аха аформа ҿыцқәа ҳаԥшаароуп, даҽакала ҳазнеироуп. Ахәыҷқәагьы убарҭ азнеишьа ҿыцқәа ирышьцылароуп, избанзар, акласс аҿы, иаҳҳәап, ус еиԥш аус рымуазҭгьы, нас иаалырҟьаны дара аус ирыԥхьаӡоит ахәыҷқәа, дара рзы уи, ҳара тест ҳҳәазаргьы, дара рзы ԥышәароуп. Иашоуп. Ианнеилакгьы иаҳа нас, да, хәыҷык. Сшәықәшаҳаҭуп, убри азыҳәан изысҳәо убриоуп, ахәыҷы иара ихалагьы иара ихы ахәишьароуп. Убри азыҳәан арҵаҩы диҩызазароуп абра. Ҳара ҳзы ихадаӡам абра ҩба иоуа, хәба иоуа, ҳара аҵара аминистр аҟны. Арҵаҩы лзыҳәаноуп раԥхьаӡа иргыланы. Убри лзыҳәан абри иарбагазароуп. Абри избан ахәыҷы изилымшеи? Убри избан, ашықәс аҩныҵҟа даараӡа ибзианы ихы иааирԥшуан, зны-зынла хԥагьы аниоулоз ыҟан, зны-зынла ԥшьбагьы аниоулоз, избан изицәцеи ҳәа. Аха иара аҵыԥхтәи аматериалқәа ишаҳнарбаз ала, ахәыҷқәа 90% иҟарҵеит, инарыгӡеит арҭ атестқәа. Ахәыҷқәа рыхшыҩ бзиоуп, иҵаруп, ицҳафыруп азыҳәан, дара иаразнак абри, дара атестқәагьы хәыҷык абри алогикала уархәыцратәы ианыҟоу, даргьы хәыҷык аланагылоит, еиҳа интересгьы, ацәлымҳарагьы рызцәырнагоит. Убас ирҳәоит, уажәы арҵаҩцәа маҷк ҳдыршәозар ҟалап, аха убра абри атест аҿы ироуа ахәшьара, нас ашықәс ахәшьара анырра анаҭоит ҳәа. Иаҳҳәап, ахәыҷы хәба-ԥшьба ҳәа аҵара иҵозаргьы, абри азеиԥш тест аҟны хԥа иоур, хԥа изцар алшоит ҳәа. Ахәыҷқәа дыршәоу, мамзаргьы ус иҟаҵәҟьоу? Уи хәыҷык, уи дыршәозаргьы ҟалап, егьип, нас, уи нас дара рҵаҩцәагьы еилукааратә иҟоуп, нас ҭакԥхықәрала изнеир рҭахуп ахәыҷқәагьы, аха ҵыԥх ҳақәҵараҟны абри ироуз атест ала ахәшьара џьаргьы ианырӡомызт. Сынтәа хәыҷӡак иҳаԥсахит, ахшыҩзышьҭра ашәҭароуп абри аихшьаалатә ахәшьара нықәшәыргыло, убри хәыҷык ианырроуп ҳәа. Аха уи зынӡаскгьы иаанагаӡом абри ироуа ахәшьароуп ицо ҳәа. Избан акәзар, ашықәс аҩныҵҟа ахәыҷы иоуз ахәшьарақәа раԥхьаӡа игылазароуп. Аха иаҳҳәап, атест ала ԥшьба иоузар, иара аихшьаалатә ахәшьара имазар, ашықәс анҵәамҭазы иоуз хԥа акәзар, усҟан арҵаҩгьы дахәаԥшроуп. Ҿырҳәалатә иара адҵа ибзианы иҭизар, атест бзианы иҟаиҵазар, избан ахәыҷы ԥшьба изықәумыргыло? Еиҭах исҳәоит, ари зегьы арҵаҩы инапы иануп, избан акәзар, иара хаҭа-хаҭала идыруеит иара ихәыҷқәа русура. Зны-зынла аригьы аконтрольтә усураҿгьы шәа ижәдыруеит, иара нас аҩныҵҟа, ашкол аҩныҵҟа имҩаԥыргогьы, зны-зынла ахәыҷгьы ихы изаамырԥшуагьы ыҟоуп. Убригьы ара ус, нас аршәарагьы иаԥсаӡам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Нас, ушьҭа ҳдырраҭара иахәаԥшуа ахәыҷқәагьы аҭаацәагьы ргәы дырҭынчыр алшоит, мышқәак рыла уажә ҳазҭало амчыбжь азыҳәан убарҭ атестқәа ирылагоит, ирзеиӷьашәшьоит аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы, арҵаҩцәагьы. Ргәы шәмышьҭын, шәрыцхраар, ари аусура форма хкуп. Убас шәазнеила. Ахәыҷы азҿлымҳара аниоу, иара ихала дшәыҳәалоит убри аус иҵегь иацышәҵарц азыҳәан. Убри азыҳәан сара агәыбарагьы сымаӡам, ҳарҵаҩцәа рнапы иану еснагь инагӡаны иҟарҵоит. Уи, нас, абас хәыҷык ацәажәарақәа зцәырҵуа убри еиҳа ҭакԥхықәрала изнеип ҳәа ргәы иаанагоит. Аха ус ушәаратәгьы ыҟаӡам. Ари, еиҭах исҳәоит, аконтрольтә усурақәа дара ҩнуҵҟала имҩаԥырго ихыԥхьаӡалоуп, убри азыҳәан ари ушәаратәы иҟаӡам. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит раԥхьаӡа иргыланы, аманшәалара рзеиӷьасшьоит, ҳхатәы бызшәа бзиа иаҳбаратәы аҭагылазаашьа, убас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳзеиҿкааратәы убас ҳҟалааит ҳазегьы. Владимир Ԥачлиа, Қьаазым Агрба, Мери Аҩӡԥҳа, Хынтә Ргәымхонџьа уҳәа убас ирацәаҩны. Иалшон арҭ ахьӡқәа ирывагылазҭгьы Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Иагьаԥсан. Иарбан мзызқәоу уи залмыршахаз атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны игаз аиааира 79 шықәса ахыҵит сынтәа. Уи амш ааигәатәразы усҟантәи Асовет Еидгыла иқәынхоз ажәларқәа зегьы анемец иҿагыланы еибашьит. Раԥхьатәи ашықәс инаркны анемец мпыҵахалаҩ иҿагылан еибашьуаз ирхыԥхьаӡалан Аԥснынтәи 55 нызқьҩык инареиҳаны аибашьцәа. Аибашьра анрылаҳәаз амш инаркны Аԥсны иқәынхоз арра ацаразы арзаҳалқәа ааргон хыԥхьаӡара рацәала, арԥарцәа инарываргылан аҭыԥҳацәа рарзаҳалқәагьы рацәан. Аџьынџьтәылатәи еибашьра зыхҟьаз афашист, нас арежим, анемец арежим ампыҵахалаҩ ир иманы 1941 шықәса иуни мза рзын Асовет мчра аҳәынҭқарра дақәлеит. Убри, нас аԥхьатәи амшқәа, нас амзақәа, иара аԥхьатәи ашықәсы даара ахы ӷәӷәа аиҭеит анемец, уи нас ибзиангьы деибыҭан џьаԥҳаныла, аха иџьоушьаратәы иҟоуп абри ажәларқәа зегьы еицҿакны игыланы, анемец аӷа иҿагыланы, агәымшәара аарԥшны, нас апатриотизмгьы, жәаҳәарада, уигьы аԥхьа иргыланы, аӷа иҿагыланы аибашьра рҽазыркит. Абри аибашьра ҳаналацәажәо, иазгәоумҭар алшом аԥсуа жәлар, нас ари аибашьраан иаадырԥшыз агәымшәара, афырхаҵа, аԥсуа еибашьцәа аԥхьа иргыланы. Иазгәасҭарц сҭахуп, нас ахыҵхырҭақәа ҳрыԥхьозар, аԥхьатәи амшқәеи амзақәеи рааны 5000-ҩык инареиҳаны аԥсуаа, нас рхатә гәаԥхарала инеины рҽанҵаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рахь ицаны, еибашьны афырхаҵара аадырԥшуан. Аԥсны иалҵыз 22-ҩык иаадырԥшыз агәаӷьразы ирыхҵан Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракқәа, урҭ рахьтә ԥшьҩык милаҭла иаԥсуан: Владимир Ҳаразиа, Уарлам Габлиа, Иасон Кәакәасқьыр, Ражден Барцыц. Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьан Иван Ванача. Аԥсуа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи хамеигӡарада еибашьуан афронт ахырхарҭақәа зегьы рҿы. Аҭоурыхҭҵааҩцәа изларҳәо ала, иҟан аԥсуа еибашьцәа Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы аиуразы иқәыргылаз, аха изыхҟьазаалакгьы уи изыҟамлеит. Иаҳҳәап, Владимир Ԥачлиа, Қьаазым Агрба, Мериа Аҩӡыԥҳа, Хынтрыгә Мхонџьиа уҳәа убас ирацәаҩны. Ҳара ҳгәаанагарала изыхәҭаз, уи нас субиективтә ҟазшьа амаӡам ҳгәаанагара анысҳәо, уи ҳара ҳгәаанагара ҳаурц азы нас анализ азыҟаҵан, иара адокументқәагьы урыԥхьан, игәаҭан, иҭҵааны уазнеиуазар, даараӡа ирацәаҩын иара нас асиақәагьы ирныз. Аха аполитикатә ҟазшьа, аполитикатә мзызқәа раагьы иаарԥшын сара сгәанала, избанзар, ибзиаӡаны иаҳдыруеит 30-тәи ашықәсқәа, 40-тәи ашықәсқәа рааны Лавренти Бериа иоума, иара Сталин ихаҭа иоума, аԥхьаӡа инаргыланы имҩаԥыргоз аполитика ассимилиациа. Ассимилиациа уи нас Аԥсны жәлар, аԥсуа ҳәынҭқарра, иаҳҳәап, бызшәоума, иара аҭҵаарадырроума, акультуроума, абри зегьы иара нас Қырҭтәыла иатәуп, Қырҭтәыла иадуп, иахәҭакуп ҳәа абас иазнеины абри азы ассимилиациа мҩаԥыргон, иара аибашьра анцозгьы Қарҭынтәи арахь нас иааганы индырхон ақырҭуа жәлар. Ари зегьы зыхҟьоз, абри ассимилиациа имҩаԥысуаз. Нас абри инаваргылан абас анализ ҟаҵаны уахәаԥшуазар, иара Бериа иоума, Сталин иоума, ирҭахӡамызт аԥсуа жәлар, нас рфырхаҵара цәырганы, аԥсуа иҿахәы ҳәаны иаадырԥшыз агәымшәара ашәҟәы ааны ианыларц, аҭоурых аан ианыларц, абри азы агәаанагара сымоуп, уи сара сыдагьы аколлегацәа аиҳабыратә, нас, поколениақәа изыҩуаз, иҭызҵаауаз зныкымкәа, ҩынтәымкәа ирыҩхьеит. Иара, иаҳҳәап, Қьаазым Агрба, нас, уажәааигәа саԥхьон убра документқәак, ҟалашьа змам усуп ари аҩыза агәымшәара аазырԥшыз ауаҩы, нас афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵаӡамызт. Уимоу, иара аибашьра анеилга ашьҭахьгьы кыр шықәса, нас зныкымкәа, ҩынтәымкәа иара асиақәа ирнырҵахьан иӡбахә, имҩа, нас аибашьратә мҩа, аха нас имоуит уҩыза ахьӡ, нас ус иҟамлеит, уигьы зыхҟьаз, еиҭа ҳазыхынҳәуазар, абри аполитикатә ҟазшьа змаз, имҩаԥысуаз аусқәа роуп. Мериа Аҩӡба, нас, лыӡбахә азгәоумҭар алшом, Енвер Бганба иӡбахә умҳәар алшом, нас иҵегьы ирацәаҩны уажәы ара персонал ҳалагар, Ԥачулиа, ирацәаҩуп абарҭ зегьы, нас дара знысыз амҩа даара акырӡа аџьабаа баны еибашьны иҟарҵаз афырхаҵара цқьа ишахәҭаз еиԥш ахә шьамызт. Иҟамзар ҟалап аԥсуа ҭаацәарак ари аибашьра хлымӡаах зхьымсыз. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны аиааира аагаразы аԥсуа жәлар рроль атәы аҭоурых ацәаҳәақәа рҟны иаанхоит наунагӡа еиҵагылоу абиԥарақәа ирызнаго. Аԥсуа жәлар рроль ҳалацәажәозар, ари аибашьра аҟны исҳәарц сҭахуп, 55 инарзынаԥшуа, Аԥснынтәи нас еибашьуан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны, урҭ рҟынтә 17 нызқьҩык иреиҳаны мхынҳәӡеит, нас иҭахаз дҟалеит, иабжьаӡыз хабарда дҟалеит. Иахьа уажәраанӡагьы аҵыхәтәанынӡа иҭҵааны, нас акәамаҵамарақәа зегьы еилкааны иҭҵааны иҳамаӡам, аха агәаанагара сымоуп аԥхьаҟа хықәкыла ҳазнеины иҭҵааны абарҭ азҵаарақәа зегьы иҵегьы ирҭбаан ирҵаулан аҭак аҳҭап ҳәа. Аҭынч ԥсҭазаарада даҽак ззымдыруаз Аԥсны аҵеицәа рыԥсадгьыл анрыԥхьалак, ҩакрак ҟамҵакәа руалԥшьа анагӡара иазгылт. Усҟан дара афырхаҵара иашьҭамызт, изызхәыцуаз рышьҭахьҟа инрыжьыз рҭаацәеи рхәышҭаареи ракәын. Ԥшьышықәса дуӡӡа ашьаарҵәыра иалаԥшуа аиааира амш шьаҿа-шьаҿала иазнеиуан. Даҽакала ҟалашьагь амазма, аиаша аиааира аагара акәын. Лаҵарамза 9 рзы Асовет Еидгыла абираҟ Рейхстаг иахашәыршәыруа ишьҭыхын. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Рамо Камкиа, Заур Кәарҷиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абас ишьақәгылан «Амчыбжь», иааиуа амҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәниаԥҳа. Абзиараз.